warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makanil kiram jam'an marhuma. Wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma ya muyassir yassir. Allahumma ya mudabbir dabbir. Allahumma ya musahhil, sahhil alaina ya Allah, bikulli asir, bijahi basyirin nadhir. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Senantiasa geutanyoe bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubi panyang umu keupada geutanyoe banmandum, neubi keuseumpatan keupada geutanyoe sehingga kali nyoe 30 uroe peunoh geutanyoe dapat talaksanakan ibadat puasa. Mudah-mudahan hikmah daripada ibadat puasa nyang geutanyoe jalani secara ikhlas akan membekas dalam sendi-sendi kehidupan geutanyoe sehingga geutanyoe tahadap Allah. Bekas puasa Ramadan nyang ka lheueh geutanyoe laksanakan nyoe teutap akan beusama geutanyoe. Seumoga Allah melimpahkan rahmat dan keselamatan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga droe nyan, kepada sahabat droe nyan, kepada para pengikut Rasulullah hingga saat nyoe. Likot nibak nyan, kata-kata keutakziman lôn tuan nyang mulia gurée geutanyoe Walid di Leugeue, na abi geutanyoe, blah wie lôn pih na gurée geutanyoe abi mandum, gurée-gurée lôn, para pimpinan dayah, majelis taklim, ketua Huda, ketua BMU, ketua Tastafi. Mudah-mudahan geutanyoe kompak, geutanyoe seiya, seulangkah, sama pikiran dalam rangka tajaga agama, tajaga umat, tajaga ileumèe nyoe beuberjalan secara dinamis, juga tajaga nanggroe. Pakon lôn tuan peugah lagée nyan? Teuingat lôn na hadis, tapi hana lôn soe rawi. Dipeugah lé Rasulullah, "Ad-dinu amanatun." Agama nyoe amanah. "Wal ilmu amanatun." Ileumèe nyoe pun amanah. "Wal biladu amanatun." Nanggroe nyoe pun amanah. nyang neutitipkan lé Allah Subhanahu wa Taala bak geutanyoe, nyang mana keuberadaan geutanyoe manusia di ateueh alam bumoe nyoe adalah sebagai khalifah. Sidang jamaah hadirin nyang dirahmati Allah, geutanyoe bersyukur kondisi ka meutamah gét. Mungkin sithon nyang ka u likot geutanyoe was-was. Ya deuh keu maob, yaitu maob corona. Sebab kiban maob nyan han troh peugah. Pokok jih geutanyoe ya keu maob. Laju manyak-manyak geutanyoe teuga ayeue-ayeue hana teungeut, kapét laju nyang icok lé maob tu meukham teungeut tu. Ha, jadi insya Allah apabila ureuëng Aceh taat, nyoe corona nyoe pih taeun nyoe akan gadôh. Dan cara peugadôh taeun, geutanyoe beutaat. Kemudian penghormatan tuan kepada Teungku Geuchik, Teungku Imum Gampông Pertamina, Kecamatan Rantau Peureulak. Syukur alhamdulillah, ilôn ka usia 54 thon ka. Baru nyoe troh lôn jak u Rantau Peureulak, u Gampông Pertamina. Menjadi saboh catatan kepada geutanyoe. Allah Subhanahu wa Taala, di mana nanggroe nyan sinan berkembang Islam, di sinan hasil alam yang melimpah. Mekah, Jazirah Arab, sinan phon teuka Islam, sinan phon Islam. Nyang sinan luar biasa sumber daya alam. Minyeuk, gah bumoe, kemudian daripada Jazirah Arab, ilôn hana lôn peugah daripada Saudi, Saudi dudoe. Jameun hana Saudi. Saudi nyan dibentuk lé keluarga Saud. Sebab pusat pemerintahan Islam jameun Turki, sehingga dikudeta lé Abdul Aziz bin Saud, Muhammad bin Saud, ikudeta, iboh nan Saudi Arabia Saud laki geutanyoe. Jadi, pat mantong nyang memang sinan cahaya Islam, sinan berawal Islam, nyan di daerah nyan mandum na neubi hasil alam nyang meulimpah lé Allah. Teumasok bak geutanyoe. Islam phon jitamong keunoe Peureulak, di daerah Peureulak nyoe pih luar biasa. Kemudian i Pasè, i sideh i Pasè pih, Blang Lancang pih na hasil alam. Cuman na saboh keukhawatiran Rasulullah. Rasulullah hana khawatir neuh teuhadab umat neuh akan syirik. Hana khawatir Rasulullah keu syirik. Maka pakon lé ulama-ulama geutanyoe hana that kampanye teuntang syirik. Sebab hana khawatir Rasulullah keu syirik. Kan ulama geutanyoe hana muphom syirik. Muphom. Nyang neukhawatir lé Rasulullah, umat nyoe akan peucah, akan mupake, akan teujadi peutumpahan darah karena fitnah harta. Sumber daya alam. Meunyoe uroe nyoe neukalon pakon karu di Jazirah Arab, Suriah, Mesir, Yaman, Baghdad, Irak. Nyan adalah asal muasal nyan mandum gara-gara minyeuk. Kemudian pakon karu, pakon habéh-habésan Yahudi. Oh, bahasa Melayu. Ya, ya, insya Allah. Jadi, kenapa misalnya hari ini Kita melihat kenapa Yahudi ini ngotot menjajah Palestina, ingin merebut Masjidil Aqsa. Beberapa tahun yang lalu ada seorang peneliti dan penemu Islam Melayu Raya, nan han jeuet lôn peugah. Kok itu nyan tu. Beliau itu datang ke tempat saya, ke pondok pesantren, ke Lueng Bata, bersama dengan tiga istrinya. Istrinya ada empat. Nyan ureueng inong bèk neuwoe lé, lôn peugah ureueng inong na ureueng agam lakoe peurumoh peuen. Bak lôn, paih bak lôn teurimong-teurimong tamu nyan na lhèe boh peuet boh kama. Jadi seulama geudong bak lôn nyan lhèe malam. Malam nyoe nyang sajan gobnyan istri ini, besok malam lain lagi, lain lagi. Aman that. Beliau itu adalah pakar alamtologi. Nyoe peureulèe beuteupeue cit. Meunyoe neutanyong bak lôn, lôn hana muphom ileumèe nyoe. Kenapa Yahudi itu ngotot ingin merebut Masjidil Aqsa? Karena titik koordinat untuk menuju ruang angkasa nyan keuh bak Masjidil Aqsa. Pintu ruang angkasa paih ateueh Ka'bah. I gob hai mi meutuwah, setiap gerak-gerik yang Allah iradahkan kepada Rasulullah, ipeugét kajian. Kafé-kafé nyan ikalon. Kenapa Rasulullah dari Mekah, beliau ke Masjidil Aqsa, kemudian dari Masjidil Aqsa baru ke ruang angkasa? Jadi, lé peneliti Melayu nyoe geuteliti. Dan hanjeuet han tok nyan, Teungku. Nyan memang pintu ruang angkasa di ateueh Baitullah, tapi titik koordinat jih di Baitul Muqaddis. Nyan keuh jeuet meuhabéh di gob. Nyan bèk hana teupat. Nah, kita bersyukur sehingga saat ini Aceh sudah aman, tentram. Allah Subhanahu wa Taala lagèe lôn peugah bunoe, di mana tempat bersinarnya nur cahaya Islam, di situ Allah limpahkan bermacam-macam rahmat dan nikmat. Salah saboh yaitu neubi minyeuk bak geutanyoe. Maka geutanyoe tamita cara deungon nikmat nyang neubi lé Allah Subhanahu wa Taala nyoe bèk jeuet keu fitnah. Jangan menjadi sumber perpecahan geutanyoe. Ngon nikmat nyang neubi lé Allah, sinoe ipeureulah, neubi apa? Minyeuk, igeumpang méuh. Uranium. Uranium nyoe nyang sangat imita-mita lé awak luwa, uranium. Jipeugét bahan peuleudak. Teuma ureueng tanyoe Aceh hanjeuet tapeugét, hanjeuet tapeugét bom itu, hanjeuet peugét boh rum-rum sagai. Buah rum-rum kita. Ha? Hanjeuet tapeugét bom itu, boh rum-rum buleuen puasa sagai. Padahal kalau kita melihat sejarah ke belakang, almarhum Syekh Abdul Wahab, Teungku Chik Tanoh Abee, itu beliau ada menulis buku bagaimana cara merakit bom. Neutuléh kitab lé Teungku Chik Tanoh Abee. Kiban cara rakit bom, peue bahan-bahan kimia nyang peureulée tapeugét, tajampu sehingga jeuet keu peuleudak. Itu yang ceritakan kepada saya cucu beliau, Allahyarham Abu Dahlan Tanoh Abee. Hebat that ureueng jameun. Jadi dayah dulu bukan hanya sekedar belajar agama, tapi juga di dayah itu ada ahli-ahli kimia, ada ahli biologi, semua disiplin ilmu ada di dayah. Nyan bèk susah nyoe. Tapi itu hanya sebagai kebanggaan sejarah. Nyang geutanyoe uroe nyoe lagèe lôn peugah bunoe. Syukur meunyoe jeuet tapeugah boh rom-rom. Kadang geutanyoe kon ahli bikin, ahli makan kadang. Ya. Teungku-teungku, ureueng chik lôn tuan, banmandum, alhamdulillah, geutanyoe kompak lagèe lôn peugah bunoe. Rasulullah menyatakan dalam saboh hadis, nyoe peureulèe keu geutanyoe pimpinan-pimpinan dayah, Teungku. Peureulèe that beutateupeue ata nyoe. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Ma zala ummati bi khairin ma akhadzul ilma an akabirihim." Seunantiasa umat lôn deungon keubaikan. Seulalu umat lôn nyoe na dalam keubaikan. Ma akhadzul ilma, seulama mantong geutem cok ileumèe, an akabirihim, daripada seuseupuh-seuseupuh mereka. Nyoe peureulèe geutanyoe, Teungku. Luba keu hareuta geuceula. Luba keu ileumèe geupujoe. Menjilat demi untuk pangkat dan jabatan, hina. Penjilat hana göt, Teungku. Adak tatanyong bak awak meujudi, penjilat hana göt ipeugah. Nyan tatanyong bak peurampok, sabe-sabe komunitas peurampok, bagaimana penjilat ndak bisa pakai? Dia memang pinter, tapi penjilat. Tatanyong bak inong lonte, hana göt jih, penjilat. Tatanyong bak Iblih, sabe-sabe syaitan, sabe-sabe Iblih, penjilat teutap hana göt. Meulhèk-lhèk hana göt. Keucuali nyang göt meulhèk-lhèk supaya nyak meurumpok ileumèe. Maka, nyoe hadis nyoe lôn baca lam kitab nyang neutuléh lé Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, peundiri Nahdlatul Ulama. Nyan bèrèh that, bèk keu Nahdlatul Ulama inoe nyang laén lom. Oknum. Jadi, senantiasa umat lôn dalam kebaikan, selama mantong tem cok ileumèe daripada sepuh. Di Aceh na le lé sesepuh. Lôn baca khutbah uroe raya di Masjid Cot Rhueng, bak dayah. Jam 1 sore, siang, kembali balik ke Banda Aceh, ketemu dengan Abu Tumin. Lôn tamong bak Abu Tumin, yue lakèe meu'ah bak Abu. Hai lé aneuk. Lôn Abu le berbeda politik ngon Abu. Abu peumeu'ah, kadang-kadang na narit lôn nyang hana beutôi keu Abu, na até lôn nyang hana gèt keu Abu, Abu peumeu'ah. Lheueh nyan Abu naseuhat lôn bacut. Meunyoe salah-salah lôn, Abu tegur. Walaupun lôn hana lôn beuet di blang blah deh, tapi lôn aneuk Abu. Nyoe keu geutanyoe dayah. Peue neupeusan lé Abu Tumin. Musoh Islam, musoh Ahlussunnah wal Jamaah, peuet boh. Nyang peutama Syiah, lagèe Pak Geuchik peugah bunoe. Nyang keudua Wahabi, nyang keulhèe PKI, komunis, nyang keupeuet liberal. Nyan musoh Ahlussunnah wal Jamaah, musoh agama. Syiah hana gabuek tahadapi Syiah. Pakon? Sabab Syiah hana iklaim droe Ahlussunnah. Deungon bangga ipeugah droe Syiah. Nyang meumasalah uroe nyoe adalah Wahabi. Wahabi nyoe ipeugah droe Ahlussunnah. Iklaim droe Ahlussunnah wal Jamaah, tapi kon Ahlussunnah. Sebab, "Idza utliqa Ahlussunnah wal Jamaah, fal muradu biha al-Asy'ariyah Maturidiyah." Wahabi ngon Syiah neupeugah lé Habib Haddad. Nyan ba'ratun maqsumatun nisfaini. Wahabi dengan Syiah sama seperti sepotong kotoran onta, tapi dibelah dua. Sikrek ék leumo, saboh tumpôk ék leumo, siblah jeuet keu Syiah, siblah jeuet keu Wahabi. Nyan geutanyoe beumuphom cit, ata ka geumeucikeue lé Teungku Keuchik bunoe. Sebenarnya jih hana rencana peugah ata nyan. Tapi payah tapeugah, nyang tajak payah tapeugah ata nyan. Sebab awak nyoe sangat gencar mengklaim bahwa kamilah Ahlussunnah wal Jamaah. Geutanyoe nyoe kan Ahlussunnah wal Jamaah. Teungku Syiah Kuala kan Ahlussunnah wal Jamaah. Malikus Saleh kan Ahlussunnah wal Jamaah. Abu Kru Lintang tuha jameun kan Ahlussunnah wal Jamaah. Nyang nyoe Ahlussunnah wal Jamaah cit peuté nyang meugantung luweue meugambé talak lawét nyoe. Lagée nyan luweue meugantung akai-akai paneuk hansém. Nyoe bék beungéh meunyoe na nyang, ilôn kon keudroe lôn peugah. Hai luweue meugantung keu si lagée nyan jih. Tapi bék brat that meugantung, ka lagée polisi India watée ban-ban merdeka jameun. Bék brat that meugantung. Dan teukeudi hana meugantung pih hana jeuet keu masalah. Bék ban na ureuëng nyang hana apa, hana meugantung luweue ka tamong nuraka. Jadi makhluk pungo nyoe hana buet laén jih. Nyoe asoe nuraka, jih asoe nuraka, nyoe bid'ah, jih syirik, hana buet laén jih tu. Ka lagée dokto lawét nyoe, mandum peunyakét covid, covid, covid. Hana laén sakét cit, cit corona mandum. Nyan pihak ida pike cit nyan. Jadi kheun Abu Tumin nyan. Sehingga Abu peuizin nyoe ho nyang na lôn jak ceuramah lôn peugah tanyoe, peugah. Jadi musoh lawan Ahlussunnah wal Jamaah peuet macam. Syiah, Wahabi, komunis, dan liberal. Syiah nyoe meubagi-bagi, Teungku. Na keulompok Syiah nyang menganggap Ali nyoe Allah. Kan hanya sekadar meuseulaweuet keu Saidina Ali. Kan Allahumma shalli ala Ali, kan? Ali nyoe Allah. Teungoh Saidina Ali neubaca khutubah, ibeudôh sidroe ureuëng itanyong, "Ya Ali, antallah." Ali, droeneuh Allah. Brat Syiah nyoe. Man pakon teupeungaroh aneuëk-aneuëk muda, aneuëk-aneuëk geutanyoe tamong Syiah, na nikah mut'ah, kawin kontrak. Nanti ada nyang kupu keu kawin kontrak, alah hai daripada tameuzina. Hai peue daripada meuzina, nyang ka meuzina cit. Kawin kontrak ini ibu-ibu kawin kontrak, saya mau kawin dengan anak ibu selama 5 bulan, selama 1 minggu, selama lima kali jimak, boleh. Hana peue ya. Nyan nikah mut'ah. Cuma watée pikir-pikir lé geutanyoe ka paih. Bah meunyoe geutanyoe keu gob. Coba kalau kita punya anak gadis dimut'ahkan oleh orang, bagaimana perasaan kita? Ini yang bahaya. Syiah mengkafirkan Sayyidina Abu Bakar, mengkafirkan Umar bin Khattab, mengkafirkan Utsman bin Affan. Ini Syiah. Wahabi mengkafirkan ayahanda dan ibunda Nabi. Mandua ipaléh. I Syiah gentleman. Kami Syiah hana peugah-peugah droe Ahlussunnah. Di Wahabi iklaim droe Ahlussunnah, padahai jih si ahlul fitnah wa dhalalah. Bukan Ahlussunnah wal Jamaah, ahlul fitnah wa dhalalah. Maka hati-hatilah kita. Mereka akan mempengaruhi anak-anak kita. Mahasiswa-mahasiswa kita lebih-lebih yang kuliah di teknik. Sebab awak teknik nyoe awak baca teks. Teks, awak doktor lagée nyan cit. Rot kedoktoran, rot teknik tamong Wahabi. Nyang keunan tamong. Jadi ureuëng teuh pengaruh karena aneuk miet nyoe pakai syurban, hana, awak nyoe hafai Quran, syurban hana pakai Wahabi. Malah le nyang hana kupiah. Le nyang krut u. Memang ciri-ciri khas awaknyan. Jadi, di Banda Aceh juga ada gerakan-gerakan Syiah, tapi sangat tersembunyi. Tapi meunyoe Wahabi terang-terangan. Kemudian, jamaah tabligh bagaimana? Nyoe peureulée lôn peugah tentang jamaah tabligh bacut. Droeneuh ureuëng jamaah tabligh, meunyoe neujak keunoe u Aceh neujak peusalah-peusalah ureuëng amak awai, teubiet di Aceh. Nyoe ngon tungkat nyoe kupeuduek ateueh. Bék macam-macam, keunoe awai na droeneuh kamoe. Nyoe beungéh lôn. Keunoe awai na droeneuh kamoe, awai na kamoe sinoe di Aceh. Dan saya mempelajari jamaah tabligh sampai ke Thailand. U Thailand lôn jak, Walid Nu, Aba Said, Abi Zahrul, Tu Muhammad aneuk Abu Tumin, na 15 droe kamoe jak u Thailand lôn. Jamaah tabligh Thailand hana lagée sinoe. Belajar kitab Syafi'i, tauhid mereka belajar Ummul Barahin, belajar kitab mulai daripada Safinatun Najah, Matan Taqrib, Bajuri, I'anatul Talibin sampai Fathul Wahhab. Matan Jauharah beuet lagée nyoe. Pusat jamaah tabligh di Asia Tenggara adalah Yala, Thailand. Nyan mina Abi. Jadi, Ahlussunnah, bék trok keunoe ka macam-macam. Nyang kée lé lawan. Na jamaah tabligh keudroe, ci nam paki tiga. Tak lakée até ku. Ka salah teungku nyoe, salah teungku jéh, mupucap dan. Saya juga banyak sekali kunjungan saya ke Al-Fatah Temboro. Temboro, Pondok Pesantren Al-Fatah Temboro itu adalah pusat jamaah tabligh Indonesia. Luwah dayah 160 hektar. Jumlah santri 32.000 orang. Kitab nyang geubri Temboro mulai Safinatun Najah sampai Fathul Wahhab. Kitab geutanyoe sampai mengamalkan tarekat Naqsyabandiyah Al-Khalidiyah. Meusaho ngon tarekat Abuya Muda Wali bak ahli silsilah keunam. Abuya Muda Wali neuteurimong bak Syekh Abdul Ghani Al-Kampari, neuteurimong-teurimong sampai meupok Syekh Utsman Al-Fauzi. I Temboro nyan geuteurimong, Kiai Uzairan geuteurimong bak ayah geuh nyan Syekh Mahmud, Syekh Mahmud geuteurimong, teurimong meupok Syekh Utsman Al-Fauzi. Keunan bulung ie. Jadi, bék macam-macam jamaah tabligh ngon ai peureulak nyoe. Bék macam-macam. Bék neuk peusalah-peusalah. Ada kawan saya jamaah tabligh Cot Goh. Ustaz Zikrullah. Belajar di India 10 tahun. Abi, kitab Hanafi geubeuet 10 thon. Bila peureulée lôn jak keunoe. Thon keu-8, 9, 10, lé gurée geuh nyan di India geupeubeuet kitab Syafi'i. Watée Teungku Zikrullah keuneuk woe, geubi peunutoh lé gurée di India. Apabila antum pulang ke Aceh, yang akan antum sampaikan kepada masyarakat Aceh, kepada umat yang kita belajar 2 tahun ini. Syafi'iyah. Yang 8 tahun kita belajar itu untuk kamu sendiri. Nyan iéleumé droeneuh. Kon jak peugah-peugah bak masyarakat. Nyan nyang lôn teupeue jamaah tabligh lé lôn. Maka saya ke mana ceramah selalu membela jamaah tabligh. Han geubi peugah ata Hanafi, karu masyarakat. Kah? Ureuëng jamaah tabligh, meunyoe i Tamboro, meunyoe i Fatani, meutarikat. Mazhab Syafi'i. 5, 6 tahun yang lalu, ada multaqa ulama se-Sumatera di Cot Guh. Hah? Abu Mudi na undangan. Abu Ulèe Titi na undangan. Abu Mudi hana neujak, neuyue jak dua droe ureuëng. Neuyue jak Teungku Nasir Geureugoe ngon Teungku Mursyidi Langsa. Nyan jeuet neutanyong. Malam terakhir, koordinator jamaah tabligh se-Sumatera geupeusaho mandum jamé-jamé dan geupeusaho koordinator-koordinator jamaah tabligh nyang na di Aceh. Peue teuma geupeugah lé gobnyan, dalam agama Islam, dalam beragama ada dua musuh kita yang sangat menonjol. Yang pertama Syiah, yang kedua Salafi Wahabi. Kalau Syiah sudah jelas. Kenapa kita berbeda, ya, dengan Salafi Wahabi? Mereka mengklaim bahwa mereka Ahlussunnah wal Jamaah. Beda. Ahlussunnah wal Jamaah geutanyoe jamaah tabligh, Ahlussunnah wal Jamaah Al-Asy'ariyah, Maturidiyah, As-Sufiyah. Jamaah bacut pun. Tentang mazhab jamaah tabligh terserah. Mau Hanafi, mau Syafi'i, mau Maliki, mau Hambali, terserah. Untuk Indonesia, lebih-lebih di Aceh, wajib bermazhab Syafi'i. Bèk macam-macam jamaah tabligh, apa-apa mazhab laén keunoe. Kulit. Macam-macam ka. Bèk uet jalo toh kapai. Bèk neuk peungeut ureuëng. Ikei muphom teuntang jamaah tabligh, kukaji. Ka jeulaih habéh kah? Meunyoe na nyang kon jamaah tabligh, bèk salah, lam jamaah tabligh nyoe na Wahabi nyang meulindong. Nyang jih hareuem tahlil, hareuem nyoe, hareuem jéh. Nyoe na hareuem, nyoe. Mandum hareuem bak jih. Mandum cirét bak jih. Hai peue cirét, ka boh mamplam cirét, boh meuria cirét cit. Boh sawo cirét cit. Han cubi gara-gara baju boh sawo. Apa cakap? Ini. Jadi mohon jangan jual-jual jamaah tabligh, karena jamaah tabligh yang saya tahu akidahnya Asy'ariyah, Maturidiyah. Untuk di Aceh wajib bermazhab Syafi'i. Nyang ka jeulaih? Tarekat. Nyoe kan geupeugah droe jamaah tabligh, hanjeuet tarekat. Nyan kan jamaah tabligh, tablet berlapis dua deungon khasiat ganda. Bam dah peuduek. Mujung aki ulangen tu. Ilôn ka lheueh lôn ceuramah i Cot Goh. Ayah Sop Jeunieb ka lheueh ceuramah, Tu Sop ka lheueh ceuramah maulid i Cot Goh. Bak pusat jamaah tabligh Aceh. Meudike mulod péh rapai lom. Hadrah. Deuh keumunyaan lom. Nyang gak beungéh Wahabi. Bèk macam-macam dum nyoe. Ulama itu nyang lagèe nyoe bèk salah itu. Memang keuneuk ngon sang murat, jarot ka meunoe ka. Tapi meunyoe deuh awaknyan, hai teureukam boh su. Ilôn ka lôn provokasi droe lôn. Ka lôn provokasi. Ka jeulaih kah? Nyan akidah jamaah tabligh. Tapi lam jamaah tabligh, karena nyang phon that teurimong jamaah tabligh i Aceh ureuëng Muhammadiyah, maka na cit nyang hana galak keu mulod. Nyan biasalah. Macam ngon Muhammadiyah hana that masalah. Sebab awak Muhammadiyah nyoe pih sigoe jeuet keu Muhammad Basyah, pih peue yo dia. Dah? Awak nyoe kon hana setuju khanduri mulod, hana biasa peugöt mulod. Mang keupajoh bak mulod nyan kiban, nyan meurupat tinggai. Meunyoe Wahabi nyoe cit kafé ureuëng peugöt mulod. Ureuëng Samadiyah jeuet kafé. Ureuëng Hindu, ai ureuëng tahlil ureuëng Hindu, ka bak ulèe, la ilaha illallah. Ureuëng Hindu, meunyoe ureuëng Hindu ka item keu la ilaha illallah, kapai. Nyang Wahabi. Geutanyoe masyarakat muphom Wahabi. Peunampilan Wahabi ngon jamaah tabligh sama. Jamaah tabligh pih luweue meugantung, Wahabi pih lagée nyan cit. Meunyoe Banda Aceh uroe nyoe nyang Wahabi cot gu, cot gu lam peunurun. Nyang jamaah tabligh tinggai cot gu, cot gu di Muntasi. Nyoe meunyoe na jamaah tabligh beungéh keu lôn. Hana masalah, beungéh-beungéh keu lôn. Ilôn lôn peugah nyang na. Lôn peugah nyang na. Maka ureuëng chik lôn tuan, kalau misalnya ada jamaah tabligh dari Tomboro datang ke Rantau Peureulak, terima. Bubu leubeh. Nyan ureuëng geutanyoe. Istighasah. Poh 3 malam ka beudôh seumayang tahajud, awak nyoe istighasah. Ban tanyong, "Droen peue jamaah tabligh, ya? Belajar kitab apa?" Neutanyong laju. Meunyoe awak Tomboro peugah laju, asyik ureuëng dayah. Safinatun Najah, Matan Takrib, meusti peugah ka? Bajuri, ya? Ibnu Qasim awaknyan meunan kheun. Tapi meunyoe troh jamaah tabligh keunoe, belajar kitab apa? Ureuëng neu jamaah tabligh jak rata jalan, jak ajak ureuëng seumayang berjamaah. "Maaf, kami tidak belajar kitab. Karena kitab kan itu tulisan ulama, boleh salah. Kami hanya belajar Quran dan hadis." Nyan meunyoe na talam ngon talam nyan seupôt bak jumoh. Nyan jih nyan minhum. Nyan Wahabi. Manyak-manyak kamoe Quran ngon hadis. Soe cetak Quran hadis? Quran hadis nyang na bak jaroe geutanyoe soe cetak? Ka manusia si cetak. Nyoe ka? Mang, kadang ci salah, kadang ci rai peugah lom. Jadi manyak-manyak, ilôn pike bak manyak-manyak that nyoe, kamoe hana lé meubeuet kitab, karena kitab ata tuléh lé ureuëng, manusia tidak maksum. Ya, kami hanya Al-Quran dan hadis. Nyan ngon tafsir ju. Meunyoe na iba kaneun, kaneun. Meunyoe na kompor gas, nyan ngon gas ju. Nyan jih. Na salah. Na beutôi teuma huköm Quran, huköm Islam bak Quran hadis sinan. Tapi ka reutak-reutak keunoe cok. Geutanyoe hase teungku. Geupeugah lé ureuëng tuha, meunyoe tatu'oh hantok lam bajô teubiet saka. Hah? Iteubiet gula. Gula nyoe dari tubée, ya. Dari bajô. Na ureuëng geutanyoe meuseumangat that. Ka dôh neujak bloe-bloe saka, meuhai keudeh. Hana neujak bloe saka. Keunan na tapula bak tubée. Geupeugah teukulak buleuen puasa. Geucok geusie tubée, geutiek keunan. Pike mamèh dia, "Han kumah, hai cupo, han kumah." Tidak kumah, han kumah. Ndak mungkin itu. Bèk meuseumangat that di nyoe. Peue man tiap boh saka? Hah? Ka leubeh göt takueh bak tu, tacok gua apa, gua bak jok taboh nyan, nyan keumpun bui kan keu geutanyoe. Han jeuet beurangkaho cok huköm bak Quran ngon hadis. Dak. Kira kita paling-paling ya bisa baca Quran yang benar, tahsinul qiraah, syukur kalau bisa hafal. Tapi untuk mengambil hukum daripada Al-Quran dan hadis, bahasa Aceh keu reutak-reutak geutanyoe, kon kulok-kulok geutanyoe. Nyan nyang peureulée taingat. Lah? Jadi, Wahabi dipeugah lé Abu Tumin, Syiah, komunis dan liberal. Liberal nyoe munafék. Meunyét-nyét, meunyét-nyét keu Islam. Keunan eu awak-awak liberal inoe. Nyan lam karu baita Palestina ngon Yahudi, dan rakyat Yahudi cit jih. Liberal. Ka na nyanyian lam Masjid Istiqlal. Ka itamong awak Kristen, awak Kristen meulagu bak Masjid Istiqlal, nyan awak liberal. Meunyoe ureuëng liberal nyan jih hana peue. Ya, peuleuheun. Mai peugah lé ureuëng gak, orang liberal itu kan orang luas wawasan, ipeugah. Wawasan luwah habéh. Jadi, wawasan awak liberal nyan dong luwah, lagée luwah blang. Poh luwah blang putra droe lam blang inan. Ureuëng jatoh cirét pih na keunan. Eh? Mie pih na sinan, lumo pih na sinan, asèe pih na sinan lam blang luwah. Dumpeue na sinan. Awak liberal nyang lagèe nyan pikeran. Ilong meunyoe luwah wawasan lagèe luwah blang, hana na luwah pih jeuet. Ho taneuk ba luwah lagèe nyan. Mandum agama sama. Hah? Hah, lagèe heboh-heboh bak media lawét nyoe nunggu. Peue sosoh geuh. Hai lôn ureuëng NU. Lôn ureuëng Nahdlatul Ulama, walid na roh lam NU. Kamoe NU. Bèk beurangkaho ngon kamoe. Meunyoe nyang kon, beurangkasoe kon, kon. Meunyoe nyang nyoe dak beurangkasoe nyoe. Jadi, kemudian ada pesan Abu Tumin untuk kita pondok-pondok. Geutanyoe Teungku bèk fanatik deungon alumni. Nyoe pat ho ka, keuchik ho ka. Ho Teungku keuchik. Nyoe Teungku keuchik. Meunyoe na alumni dayah lam gampông droe meupaké sabe-sabe lôn nyoe tampai. Woi dayah, peudong dayah, nyoe trok keunoe sabe-sabe Teungku meupaké-paké, meupeue cap tan. Geutanyoe Teungku peugöt ureuëng paké, kon meupaké sabe keudroe-droe teuh. Bèk. Ilong soe nyang lôn jak, ilong Mudi. Di Mudi na tinggai, di Maliku Saleh na tinggai, di Ulèe Titi na. Geutanyoe memang harus cinta alma mater, oke. Ya, göt hanya harus, wajéb. Tabeuet ilong nibong, beucinta that keu lôn nibong. Tabeuet i Leugo, beucinta keu Leugo. Tapi ego sektoral tidak perlu diperluaskan, meumada sabe keudroe-droe teuh. Nyoe gadôh tapeugah alumni nyoe, alumni jéh nyoe, Wahabi céh aju. Syiah lahé aju. Inoe gadôh peutimang alumni. 10 thon nyang ka u likôt, Thailand, Patani dikuasai lé Wahabi tu. Sikula universitas ka imat lé Wahabi, meuseujid-meuseujid ka imat lé Wahabi. Lôn deungoe seujarah nyan. Soe nyang peugah, eh? Geupeugah lé Bang Fauzi. Aneuk keumuen Hasan Tiro, aneuk keumuen Wali, Bang Fauzi. Jadi, watèe nyang ceurita jak u Thailand nyang na Wali nyoe. Watèe jak keudéh u Thailand, lôn tanyong lé lôn. Saya dengar beberapa tahun yang lepas, Patani ini sudah dikuasai oleh Wahabi. Kenapa bisa jadi dikuasai? Geupeugah hati geuh nyan. I Patani sinoe ulama-ulama pondok meucot-cot gatéh keudroe-droe. Nyan keuh lagèe geutanyoe Aceh droe nyoe. I teungku nyoe hana paih teungku jéh, i teungku jéh hana paih teungku jéh. I jéh hana paih lom sidroe hana paih. Geu-eu lé ureuëng awam ka paléh teungku nyoe hana paih teungku jéh, teungku jéh hana paih. Soe cit teungku nyang payah taseutôt nyoe? Hana persatuan, tak ada persatuan teungku. Sehingga hadirlah Habib Umar Al-Hafidh dari Yaman. Neuteupeue tanyoe lé Habib Umar, neupeusaho tu. Neupeusaho, neupeugah tu. Hai. Bèk lé neupaké sabe keudroe-droe tu. Sabe keudroe-droe tameujeuet-jeuet, basa Aceh. Ngon gob nyang tameuleueb-leueb. Nyoe kon, ngon gob tameujeuet-jeuet, ngon droe sabe keudroe tameuleueb-leueb. Geutanyoe dayah Aceh nyoe kon saboh nèk mandum Abuya Muda Wali, putra tameupaki. Oh, alumni Samalanga, Pak, Labuhan Haji. Hah? Oh, alumni Lam Ateuek, Labuhan Haji. Oh, alumni Tanah Mirah, Labuhan Haji. Mandum geutanyoe saboh, saboh nèk. Ka. Nyang kiban. Oh, lheueh tamong Habib Umar, ka meusaboh ulama pondok. Sudah bersatu. Sebulan sekali, nyan geupeugah metode jamaah tabligh. Khuruj. Nyang geuyue kurut kan aneuk miet mumang. Ureuëng ka jeuet seumeubeuet. Kiban kurut? Ini target Kecamatan Rantau. Ha? Padub boh gampông na sinoe? Na gampông meuseue 20 boh. Nyan mandum teungku. Jak gampông nyoe, jak gampông, seumeubeuet. Seumeubeuet. Buleuen minggu Ahad terakhir meuseue. Sibuleuen. Uroe meuseue tamong Jumat, Sabtu, Ahad. Lalu ka, woe, ukeue jak lom. Sibuleuen geupeusaho man saboh kecamatan masyarakat. Geupeusaho man saboh kecamatan sehingga ulama-ulama nyan treun mandum, teumasok Baba Ismail Sipanjang. Treun peugah mandum bak masyarakat sehingga saboh-saboh jikeubah Wahabi teungku. Hana lé watée nyan. Dan ngon uroe nyoe meuseujid nyang jibangun lé Wahabi kosong. 5 thon ka likot na lôn jak, lôn jak ba, ini masjid yang dibina sama Wahabi. Ndak ada lagi jamaah. Até geutarek mandum. Maka geutanyoe sabe-sabe teungku bék mupake. Beumeusaboh. Meunyoe geutanyoe mupake, itamong Wahabi. Itamong Syiah. Teuma jamaah tabligh, boh irang irée, boh kaum muda nyang matot-matot, ho nyang tangieng, ho nyang tajak tangieng dilée, kiban lagée meunan taikot. Droe jamaah tabligh, meunyoe peureulée duek peureulak, ikot ureuëng peureulak. Meunyoe hana ka kubeutôi droe peureulak tapée. Nyoe kah? Hai lôn lagée na droe laju. Ya. Ureuëng peureulak keu Samadiyah, ya lôn jak Samadiyah. Bék jak cit babah mét-mét ka nyan kheun. Ata na ureuëng nyang Samadiyah jak cit bék hana moh. Geuduek bak sagoe kah? Itu kan taeu gerakan lidah gobnyan kan qul huwallahu ahad. Deungoe gapai bahasa Inggris sang. Deungoe gapai mufradat. Jak ikot. Ureuëng peureulak khanuri mulod, hairan khanuri mulod. Hah? Ureuëng peureulak na majelis taklim, na zikir, ikot zikir. Ya, meunan. Meunyoe hana teujadi perpecahan. Bék, kaseb nanggroe gob berpecah. Kaseb inoe padub thon inoe udeb lam konflik, bék na konflik barô. Ka kan gua? Nyang keu jamaah tabligh. Meunyoe na nyang meuaneh-aneh peugah bak lôn. Ulôn lapor keudeh u pusat deh. Eh? Lôn lapor ka lheueh lôn peugah, malam baroe trok ureuëng jamaah tabligh dari Ceugoh geujak bak lôn. Lôn cerita cit. Oh, meunyoe na nyang aneh-aneh tu telepon ju. Lôn kira lôn meunyoe barang kecil keu urus sendiri lagée tuléh bak tiket moto kah, bak keureutih. Barang kecil urus sendiri, peue payah talapor keudeh. Meunyoe tapeugah dua goe hana ampôn, payah tapeugah ngon cara laén. Ka ngon dalam laju tapeugah. Ka. Hadirin yang dirahmati Allah, salah saboh hikmah nyang ka tapuasa lé geutanyoe. Nyoe ka mantong meunyoe barokon kheun halal bil halal. Eh? Nyoe suasana halal bil halal walaupun hana taboh nan. Meunyoe bak geutanyoe hana masalah jeuet, meunyoe bak Wahabi hareuem. Bid'ah halal bil halal. Teumasok bak Wahabi bid'ah peugah keutupat. Nyang keuhai lôn pike lôn keu makhluk nyoe deh lah. Sang lam ulée, meunyoe taplah ulée kan utak sang lam ulée, pam sang lam ulée. Hah? Nyang ka brat lé nyoe, peugah keutupat bid'ah. Sebab hana geupeugah keutupat masa Rasulullah. Boh pane nyan ideh Meukah teuma. Nyan simpan asoe kaya pih bid'ah cit. Ka hana simpan asoe kaya ideh Meukah. Hikmah Allah Subhanahu wa Taala neuyue puasa geutanyoe, la'allakum tattaqun. Menjadi ureuëng nyang takwa. Ureuëng nyang takwa nyoe punya nilai yang sangat tinggi di sisi Allah. Dan untuk menjadi abdun yang muttaqin nyoe, hamba nyang takwa nyoe kon mudah, Teungku. Takwa nyoe mudah taucab, susah bak tapeubuet. Droeneuh takwa, ilôn hana takwa lôn. Hana. Takwa pura-pura. Adak ibadah ilôn pih hana, ibadah pura-pura. Nyang keujeuet 'oh tabeuet tasawuf, salah saboh hikmah tabeuet tasawuf. Hah? Tasawuf tabeuet. Antai ka mantap tauhid. Fikah ka mantap, tauhid ka mantap, tabeuet tasawuf. Tapi ada ureuëng hana geubeuet fikah, hana geubeuet tauhid. Langsong tasawuf. Nyang ka tasawuf, nyan tasawuf nunggu. Meusaoh ureuëng. Meusaoh keuh. Salah satu enaknya kita belajar tasawuf, mangat. Nan teumpat mangat. Oh, tatimang-timang tu nah. Nyang kebaikan-kebaikan hana roh tanyoe. Nyoe ka? Enteuk geupeugah fadilah-fadilah nyang gét-gét hana roh geutanyoe. Geutanyoe dua garéh laju. Ilong mangat nyan, mangat pula. En ka tateupeue uroe bahwa geutanyoe rupanya kon ka beureh that. Cuma bak ipike lé gob. Hah? Pike lé gob nyan jeuet tapeuleueh ka oi keu nyan sang. Bak lôn eu sang nyan aulia tuyuh padahai ka burông tuyuh nyoe. Hah? Ulôn brat tapeutimang itu bajée beukuto-kuto alang bacut. Hah? Ija rida pi beumeunan-meunan, ya. Ada putra nyoe meukeue bajée lagée nyoe ka gamba warna laén. Tapike nyoe aulia, aulia, padahai jibeuo manoe, beuo seumeurah. Hah? Ka meunan meugama ureuëng, ureuëng tasawuf. Misée ka itamong lam babah, bulée idong ka meukumat bak misée, antai geuhi idong meukumat bak nyanggo. Geupike nyan ureuëng tasawuf lagée nyan. Pandai ureuëng tasawuf nyan ureuëng beuo manoe, lakoe gata nyan beuo, peurumoh pih beuo. Karoh mandua. Na lôn nyang maén-maén daerah Aceh Barat nyoe. Ipeugah nyan calon aulia Allah. Enteuk geuduek, rupanya ka 2 thon hana geumanoe. Na lôn jak meuhan jeuet peugah pat teumpat. Enteuk geuminah hai bang nyan meukumat, dhoi, dhoi. Aulia Allah hana manoe. Eh, meunan tadi aulia nyoe. Gura cit nyoe lagée nyan aulia nyoe. Wali kutub. Ilong watée brat-brat that pih tapike lé nyoe. Bak wali kutub, wali nyoe, wali jéh. Eh? Pula meugadoh klaim-klaim droe sebagai waliullah. Oh, tapareksa ka waliyu syayatin tu. Wali syaitan. Jadi, sidang jamaah rahmati Allah, dalam pandangan Allah terhadap geutanyoe, sikureueng-kureueng jih dua. Allah Taala neukalon amaliyah kita dan ibadat kita. Dan hati kita. "Innallaha ta'ala la yanzuru ila suwarikum." Dalam satu hadis, Allah Subhanahu wa Taala tidak melihat kepada rupa geutanyoe, lagak geutanyoe, ganteng geutanyoe, cantik kita tidak dilihat oleh Allah. Walaupun dalam hal-hal tertentu, ganteng ini perlu. Pat perlu, antai dang imum. Meusaho qari, faqih, ngon ganteng. Na lhée droe imum sinan. Sidroe qari that. Eh? Hana faqih. Nyan soe nyang beurhak jadi imum? Ureuëng faqih. Ya? Ureuëng qari, bék, ureuëng qari kan ureuëng nyang gét baca Quran. Hana musti beujeuet ikot musabaqah. Ya? Ureuëng ummi, ureuëng nyang hana gét baca Quran, hana beutôi, cedera, mubah makna. Apabila ta'arud antara ureuëng pakar ahli qari ngon ahli fikih, soe nyang beurhak jadi imam? Ureuëng ahli fikih. Inoe ka salah, Teungku. Bak geutanyoe ka salah inoe. Lôn peugah lé Abu Tumin bak lôn, nyoe lôn peugah bak gata nah. Ilôn walaupun hana lôn beuet blang beuladeh, tapi le lôn meugurée bak Abu. Mangat that taduek ngon ureuëng tuha. Nyoe lôn peugah bak gata na, Bu. Jameun di Aceh, bék ilée ureuëng peugah, keubeue meuadab. Keubeue meuadab di Aceh. Kiban Abu peugah nyan? Nyan keubeue, aneuëk-aneuëk keubeue, keubeue laén, eu na keubeue ndok. Hai jak, ijak laén. Isa joh laén, nyang meurah laén keurôi. Nyan ban di Aceh jameun. Adak kamoe nyang ubeut-ubeut meunyoe na ureuëng tuha meusen peugah lé Abu, teuh maya-maya Abu. Maya-maya lôn mantong lagée nyan. Tapi lewat nyoe, hana jeuet keu buet lé. Aneuëk-aneuëk manyak cirét beurani dang imum, ureuëng tuha na ilikot. Sebab jih jeuet hafai Quran 30 juz. Hana wajéb hafai Quran dan jeuet keu Teungku Imum beujeuet hafai Quran, hana musti. Adak Qul huwallahu ahad Quran cit. Nyoe mat lom. Mat Quran lom baca. Hai, nyoe ka neumaphai bèk inan. Nah. Ka hana jeuet, ka kheun nyang jeuet. Inna a'taina nyang Quran cit. Bukan kita melecehkan orang hafal Quran lah. Jadi hana adab geutanyoe manyak-manyak, tadong imum na ureuëng tuha nyang leubeh muphom. Nyan peugah lagu. Jameun nyang hai teujeuet, inoe keunan dang. Sebab jih 30 juz. Ibrahim deungon seubayang nyang paih ra lipéh, ra tubai. Nyan nyang jeuet, itu seubayang muka, batas muka hana ituri. Baik lé tatanyong manoe haid, manoe nifas, manoe junub. Nyang keuh hék. Hék. Nyan di Aceh jameun. Inoe lagèe nyan cit. Beugöt. Beuna etika. Ka. Inna Allah Ta'ala, Allah Ta'ala ka hana neukalon keupada rupa. Tapi sipapat na meukalon bak dong imum. Jadi, ka meusaho ureuëng kari, ureuëng fikih, na sidroe teuk hana tari. Kari, fikih, rupa keu ureuëng lagak bacut, nyan ureuëng nyang lagak rupa dong imum. Sampai kiyue dong lom imum soe nyang lagak peurumoh. Oke? Macam kita nyang buet fikih kan? Nyan lam kawan lhèe keuh, soe nyang paleng tari peurumoh? Nyoe, nyan dong imum. Mah hana ilong na nang waled. Soe nyang le peurumoh nang ya? Na? Na? Gohlom, ha? Ha. Jadi peureulèe cit. Nah. Inna Allah Ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ahsabikum, ha? Nasabikum, hana neukalon keupada keuturonan. Nyoe ingat-ingat bacut. Bèk geutanyoe bangga-bangga keuturonan. Geutanyoe cucoe Teungku Chik pulan. Cucoe Abu pulan. Abu Lam Syahid. Abu di Ayeuen, Abu di Ujeuen, Abu di Langèt. Ha, meutateupeue Abu dum. Itu masa ilai hana jeuet tu. Aléh ba inoe, ha? Masa ilai hana jeuet, gadôh peutimang yah teuh Abu inoe. Gadôh peutimang inoe Abu Chik, bak kuburan Abu Chik lôn na Abu Panji. Oh, maté kah singoh jalan roh keu ini mu ilan. Bèk. Maka meunyoe kira-kira droen kalau, oh, saya ini keturunan ulama, pertahankan, ya beuet. Oh, lôn darah biru raja. Jak sikula beumanyang. Beuet, raja jameun geubeuet lagèe Iskandar Muda itu belajar ilmu agama sama Teungku Chik di Rubèe. Sinan geubeuet. Sultan Aceh jameun beuet lam dayah, nyan barô jeuet keu raja. Kon lagèe lawét nyoe. Jeuet keu gubernur, jeuet keu bupati, hana meutateu'oh pih. Na ladôm tes Quran Imam Nijraya Raya, bèk ilèe meunyoe tanyong bak lôn, meuntuk jeuet keu santri lôn han jeuet. Tapi ka keuh lewat, kiban neupeugah tu. Kiban neupeugah tu. Lewat mandum. Ateueh nama tes lewat mandum. Wa ma liya la a'budul ladzi. Peue ladzi? Ka? Ka. Nyang neukalon lé Allah keupeue? Walakinna Allah Ta'ala yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah neukalon keupada até geutanyoe dan amal geutanyoe, ibadat geutanyoe, buet geutanyoe, pekerjaan geutanyoe. Maka sidang jamaah rahmati Allah, nyoe lam kitab Nasaihul Ibad. Kitab neutuléh lé Syekh Nawawi Banten. Na neupeugah inoe, "Inna fasadal qulubi fi sittati asya." Reuloh até nyoe bak nam macam. Nam macam yang dapat merusakkan hati. Keu lever nyoe. Hanya han pun diajak Banda Aceh, keu lever nyoe, kon até makna lever. Até tanyoe nunggu. Mandum na até. Tapi reuloh até geutanyoe, Allah Taala neukalon keupada amal dan hati. Nyang jeuet keu reuloh até neupeugah lé Syekh Nawawi Banten lam kitab Nasaihul Ibad, nam macam. Nam macam. Nyang peurtama, yaznibuna bi raja'it taubati. Berani berbuat dosa, punya satu harapan dia dapat taubat. Pakon boh, kenapa berani melakukan maksiat? Ndak apa-apa, nanti kita taubat. Pupuk ju maksiat. Leubeh-leubeh keu nyang muda-muda nunggu. Tapeuleueh layang masa na angén, tamaén-maén yoh masa muda, kan itu bahasa Aceh. Hai adék-adék lôn nyang mantong muda-muda, beutôi tapeuleueh layang masa na angén, tamaén-maén yoh masa muda, payah taeu angén pu. Angén puténg beuliong. Taneuk peuleueh layang. Hah? Kon singét rajée, rungka-rungka patah. Na angén nyang tapeuleueh layang. Angén teungoh ujeuen tapeuleueh layang, rungka tinggai. Keureutah nyan ka duroh. Maka beuhati-hati droeneuh. Hari ini kita umat Islam dikepung. Semua penjuru dikepung. Nyoe lôn peuingat ata teungoh lôn kheun nyoe, Walid, nyoe lôn tamong bak hadis laén nyoe. Al-mu'minu baina khamsi syada'ida. Orang yang beriman di antara lima kesusahan. Orang yang beriman di mana pun dia berada, keberadaannya di antara lima kesempitan, lima kesengsaraan yang dia hadapi. Baina khamsi syada'ida. Kita ureuëng iman. Yang pertama, mukmin yahsuduhu. Ureuëng mukmin nyang idengki keu ureuëng mukmin nyan. Sesama mukmin, sesama Islam, dia meudengki-dengki tu. Dan ipeugah lé ureuëng Muslim, ilôn hana lôn rumpok ureuëng meuseulati, ya, Bu. Lôn rumpok kalon, tapi hana lôn rumpok dalami teuntang seulati nyan. Na syair-syair nyang ikheun lé awak meuseulati. Dendam bak pancuri, dengki bak ulama. Nyan bak geutanyoe teungku dengki. Nyang brat bak geutanyoe, hana paih teungku jéh, hana paih teungku jéh. Nyan cit peunyakét teungku. Nyan ka jeuet peugadoh. Hai teungku, nyang rayeuk tapeuubeuet, nyang ubeuet tapeugadoh. Beulagée geutanyoe mandum ureuëng hana mungken, mi geutanyoe droe ka lagée rot, sigoe-goe lagée gob cit. Kiban dia paksa geutanyoe. Gob lagée rot, ndak mungkin. Hana mungkin. Jangankan beda organisasi, beda tempat belajar, beda lembaga pendidikan, saboh dayah, saboh glah tabeuet. Nanti surah ka macam-macam. Iga nyan meunoe, itu nyang meudeh. Nyan saboh glah lam tabeuet. Apalagi beda dayah. Apalagi sidroe kon dayah, sidroe dayah. Maka nyang rayeuk tapeuubeuet, nyang ubeuet tapeugadoh. Seulama mantong ateueh nama akidah Asy'ari, Maturidi, bék karu-karu. Karu bacut na beda-beda bak masalah usul, bak masalah usul, bak masalah fikih, nyan tameudamé ateueh nama nyang beutôi. Kan ngku kah? Bék tapaksa itu nyang beulagée droe teuh. Meuseu lagée hareuem rukok nungku. Meunyoe teueng balong kiban rukok, meunyoe teueng balong leubeh göt bék piep. Teuma ilong kiban ilong piep. Pajan neupiôh, takai piep lông lé rukok, lông pada ureuëng piôh. Bék sampai ngon gara-gara, oh, meh hana pat tangui gobnyan. Pakon hana na eu gobnyan dek khanuri neujoh ureuëng chik, pane na mantong meurukok. Ka keuneuk eu ju lhée droe sagai hana meurukok, nyang pih hareuem maridi nyang teuka, ka payah boh ring lam dada, lam apa? Lam jantong. Bék. Sesama-sama mukmin nyoe saling mendengki nungku. Beungéh. Yasut geutanyoe. Nyang keuhidupan ureuëng Islam. Peue keuh di Aceh, peue keuh di Makkah, sama mandum. Ka kah? Nyang keudua, wal kafirun yaqtuluhu. Kafé nyoe ipoh ureuëng mukmin. Beurangkapeue kafé jeuet, ateueh nama nyang kon Islam kafé. Peue kafé Yahudi, kafé Nasrani, kafé komunis, ipoh geutanyoe nungku. Ipoh. Hareuta ticok geutanyoe ipoh. Hana peue na neumeungon-meungon ngon kafé. Ndak apa-apa kita bergaul ini itu neumeungon jeuet. Tapi beuteupeue jih ka kafé. Geupeugah lé Imam Syafi'i, "Idza ra'aitani ubal laisa barizahu, fala tadhunna anna laisa yatasib." Apabila takalon singa peuleumah tarieng, bék tapike pike meudayoe kon, nyai pajoh teuh. Nyoe kafé. Nyang keujeuet tangoe uroe nyoe ipoh ureuëng Palestina. Meunyoe ikuasai geutanyoe ureuëng Islam di Indonesia, ipoh geutanyoe ureuëng Islam nyoe. Teutap ureuëng Islam nyoe adalah mangsa bagi kafé. Nyan bék masalah neumeungon laju. Bék pih geutanyoe watée beungéh keu Jepang, meusiloe Jepang han tasôk, nyan pih bék cit. Tapi bék gadoh ingat. Bék gadoh ingat. Nyang kafé. Wal munafiqu yabghiduhu. Munafék ibeungéh keu geutanyoe. Munafék. Beungéh keu geutanyoe munafék nyoe, Teungku. Adak beurangkaban jeuet nyoe leubeh bahaya munafék. Nyang liberal nyan roh bagian munafék. Jil nyan roh bagian munafék. Ata itu meuhambat Islam nyoe al-muslim, al-Islam mahjubun bil muslim. Islam nyoe dihalangi lé ureuëng Islam. Terhalang Islam ngon gara-gara ureuëng Islam. Tah, ureuëng Islam nyang munafék jih, nyang jil jih. Nyoe han jeuet, jih han jeuet, sapeue han jeuet bak jih. Ateueh nama keuseunang kafé dumpeue jeuet bak jih. Ateueh nama keu nyang jalan huköm Allah, teutap han jeuet bak jih. Cukôp sakét nyoe. Cukôp sakét. Dah hana ubat ni, meuimpah tamat dah api-api, teumumang dah peuleueh, sang-sang meunan berupat. Wa, padub boh ka lhée. Wa nafsu tunazi'uhu, nafsu nyoe nyang teuntang geutanyoe. Nafsu. Nafsu tu selalu menentang geutanyoe nunggu. Geutanyoe punya niat anak kita mau antar ke pesantren. Ya. Aneuk geutanyoe bah, biarlah kita antar ke pesantren. Ha? Dan pakang mak. Meuteun laju bak mak, jangan dulu, dia masih sangat kecil. Nyoe ka jeuet jok dara barô, hai tem jak lé singoh. Nyan ibu-ibu. Tamat SD, tamat MIN, antar anak ke pondok. Biar dia sekolah SMP, aliyah, sanawiyah di pondok. Bék susah aneuk. Anak saya tamat SD di Banda Aceh. Lôn peusunat, antar ke Dalwa. Anak Walid belum ada waktu itu. Cuman satu anak saya di Dalwa. Ada lima orang, orang Aceh udah jadi guru di sana. Hana masalah. Teuma hana lôn bijak mi nyang intan. Sebab ureueng inong kan klik saja. Ureueng jak u haji pih klik, enteuk woe haji pih klik ureueng inong. Siaga nyan ureueng inong tanyoe. Amleh enteuk jak u haji geuklik, enteuk woe pun klik-klik cit. Enteuk tanyoe pakon klik, hom ka keurôh kuklik. Lagèe ureueng dang imum baca, enteuk dang imum geuklik. Man putra kan klik ron hom kudeungoe imum Arab geuklik, nyang pih klik cit. Nafsu menentang geutanyoe nunggu. Itu aneuk peureulèe tajok bak pendidikan agama, kadang-kadang melawan ngon nafsu droe teuh, ataupun melawan dengan nafsu peurumoh geutanyoe. Leubeh-leubeh aneuk yatim nunggu. Nyan meuteun laju ngon maci. Meusahoe han geubijak lé nyan. Alah ubit that mantong sayang hana lé yah. Ka keuh ureueng rayeuk meubangai teuh jih. Yak jok. Bèk salah-salah neujok aneuk yatim bunoe, na lembaga pendidikan di Aceh yang menggratiskan ke anak yatim, tapi dia jadi Wahabi. Nyan meuyuroh neujak jok bak teumpat dayah As-Sunnah lam Peunurun. Itu bukan hanya untuk anaknya gratis, sampai dikirim untuk ibunya. Ilôn keu mak aneuk miet hase. Keu aneuk miet mantong. Hah? Meunyoe keu aneuk yatim bereh. Mak-mak aneuk yatim na geujok watée nyan lé Abu Muna, Abu Ali Muna. Aneuk yatim ka? Hana teupeue ilôn aneuk ui gobnyan, rupanya ka aneuk ui gobnyan. Hah? Lôn teupeue aneuk ui gobnyan, dan na droeneuh. Aneuk keu lôn mai keu droen, buka keuh hana masalah. Hah? Mak keu droen ka keuh hana masalah, bagi-bagi tugaih. Ilôn aneuk mantong, mak bèk urusan lôn. Ilôn ka sép saboh mantong. Hah? Jok aneuk lam pendidikan nyoe. Nyan hati-hati di Aceh. Pasca tsunami, banyak anak-anak yatim di Aceh direkrut, dibawa ke Bogor. 2 tahun ndak boleh komunikasi dengan orang tuanya. Pulang dari sana, ini bid'ah, itu bid'ah, ini syirik, itu syirik. Mai, ya, yah ka mandé. Mai dijeuet peukafé. Mai peugah syirik. Pulang dari Bogor, 2 tahun ndak boleh komunikasi. Maka hati-hati. Nah, kenapa saya ke mana-mana saya minta anak yatim tu? Bèk dari, ya, lôn neujak jok keudeh tu. Ilôn lôn peugah pondok dayah lôn nyoe Walid Neuteupeue thôn 2001. Pulang saya dari Amerika, leubeh dolar bacut, peugöt keu rupiah, meurumpok bloe tanoh peugöt dayah. Watèe lôn jak u Amerika, lôn kalon anak-anak muslim Bosnia. Nan mantong Aminah. Nan mantong Ibrahim. Oh meurumpok lôn ngon imam Ighasatul Islamiyah Amerika cerita. Saya ada datang ke ini, ke sekolah Kristen nyoe jih dum, mereka masih namanya Aminah. Dia masih namanya Ibrahim, tapi otaknya ndak lagi Aminah. Jika lôn cerita keu jumlah anak yatim konflik bak nyoe, peugah, kumpulkan anak yatim itu. Nyoe hana bahaya meunyoe cok lé gob. Maka bahaya. Itu oleh tsunami, kejadian tsunami itu bukan 200 orang yang dibawa ke kapal induk Amerika. Kalau kata Abu Kuta Krueng, 2000 orang. Dan na nyang kawoe, na nyang ka jeuet keu pendeta macam-macam tu pasca tsunami itu. Maka hati-hati. Inoe itamong, awaknyan itamong lam gampông, ipeuhafai Quran keu aneuk droeneuh, ipeugratis, ijok ikirém lam gampông. Geutanyoe ureueng Aceh teuh nama pre gambe lemak, hai Teungku. Pre gambe lemak. Meunyoe payah bayeue darah tinggi. Jak keunan bak warong dak pajoh bu sie kaméng, hanjeuet lôn pajoh. Darah tinggi beuh dokto. Kan meunan, na ureueng sie kaméng bak kubu Teungku Sultan Po ya, Alaidin. Alaidin Syah. Meunyoe kaméng ka oi, ye, keu ubat. Meunyoe kaméng ka oi, keu ubat. Meunyoe nyang payah bayeue, ié darah tinggi. Maksud, péng bak tasut ka ié. Hah? Ié, jadi darah-darah ié. Nyan ureueng Aceh geutanyoe inoe. Bahaya. Maka aneuk yatim droen bèk beurangkaho Teungku. Neujok neukalon dayah teuh, jadi musuh nanti. Dia pulang dari pondok, bahasa Arabnya sudah pinter, dia sudah hafal Quran 30 juz, tapi akidahnya sudah berbeda. Nyan memang ilôn nyang lôn jak, nyoe lôn peugah dan beungèh Wahabi meudeungoe, beungèh, beungèh keudeh, peue masalah? Peue gagah that mam ngon awaknyan? Eh, gurèe dikon, sapeue dikon? Ha, ka. Kemudian, maka ke mana saja saya ceramah, saya minta anak yatim yang saya terima di tempat saya mulai SD sampai SMA. Tapi meunyoe SMA keudeh nyan hana. Maksud SMA agak jok keudeh nyan hana, hana. Nyan hana gratis. Tapi meunyoe mulai dari SMP sampai SMA gratis. Mulai dari SD sampai SMA gratis. Kadang-kadang cit lôn peukuliah. Malah na nyang teupeukawen laju i dayah. Kadang cit raseuki sinyak droen tu. Meurumpok linto teungku teupeukawen laju i dayah. Tinggai lahé droen mantong. Mai lôn nyang na meunoe, meunyoe lôn eu mak mantong muda. Padub droe tu na adék, na adék dua. Aneuk ba jikeunoe keupeue. Droen meukawen laén. Na pernah juga aneuk konflik. Teuh geujak, na padub ulôn keu ka geujak dua, lôn pike ngon apai. Nyoe soe apai? Ka kheun tu. Kiban? Ayah ka neupeugah neuyue meukawen, alhamdulillah. Ha. Nyan lagée. Jadi gratis, hana sapeue bri droeneuh, meunyoe na neukirém keu jajan, hanjeuet le-le. Aneuk miet hanjeuet le-le, tajok péng, insya Allah tideh na ija bak khanduri, na jajan-jajan. Na keudroe. Ha, kah? Droe hana sapeue teunang mantong, eh? Aneuk droe tapeurunoe nyang beutôi, hana tapeurunoe nyang salah. Biaya makan pri, dumpeue pri. Ha, kah? Ongkoh nyang that hana pri, kan? That ju keudroe. Wah, hai sithon sigoe tawoe. Anak saya di luar 3 tahun baru pulang. 3 thon. Bah ipajoh bu ideh Jawa kan ngon tahu, ngon tempe. Bah ipajoh bu Aceh cre, seminggu cre. Hai tong lé-lé pruet. Ada anak yatim saya, saya antar ke Tomboro, tempat jamaah tabligh. Sudah bisa menunggang kuda, sudah main panah, ka jih meulhö ngon pakai pideung. Hah? Geupeukalot, tamat I'anah, geupeurunoe silat, maén pideung nyoe. Aneuk amai Asmaul Husna, ya, baru lôn bi woe sigoe. Balek, dang 20 uroe balek, tamat Fathul Wahab baru jiwoe. Tapi aneuk ureuëng peureulak jak bak lôn hana cit meunan, sithon sigoe mantong woe tu. Hah? Meunyoe beurokon-beurokon, nyan lôn nyang that, lôn seumawé sagai. Na aneuk miet peureulak, na aneuk miet Aceh Timu, na aneuk miet Bagok kah? Nyang gacok lé keuluwarga nyang Bagok. Tapi hana teuntée nyoe ilôn peukam turi ngon ureuëng nyoe kadang jilôn intat keudroe lom. Masalah woe nyan gampang tu. Eh? Masalah woe gampang, nyang penting beutôi jak ilée. Geutanyoe pih susah, awai tapike kiban cara woe. Eh? Lagée ureuëng meunoe na, awai geuseumiké pat WC ngon pajoh bu. Iji bék susah nyoe, bu tapajoh ilée, masalah WC meunyoe ka sakét tu lom ho ka beres iji. Iji na cara keudroe, bék susah nyoe mantong ubit. Kalau SD ada yang cuci baju. Di sana, di tempat saya ada anak dari Medan. Orang tuanya meninggal, ayahnya, ibunya murtad. Ma itamong Kristen. Aneuk miet ubit mantong. Kana kakak-kakak rhah bajée. Irhah bajée seumanoe, ilôn tinggai jok péng mantong bloe susu, mantong bi susu. Inoe ka jijok TK, SD thon nyoe. Irhah bajée dumpeue na, dan aneuk miet cit jeuet keudroe nyang teuka lam kawan ramé nyan jih. Bék susah-susah nyoe. Geutanyoe pih meunoe, geutanyoe hanjeuet taék bak kayée meuduro meunyoe hana ilét lé bui. Meunyoe ka ilét lé bui, ék jeuet taék bak kayée meuduro, masalah treun ka, tateujeuen beubaih nyoe hana peuruih peue masalah. Aneuk geutanyoe meunyoe ka ulée blang kawan ramé, carông keudroe. Ladôm ureuëng ka nyan mak geupike, alah mantong ubit that jih, kiban irhah bajée keudroe. Eh, kiban itagun bu, pane jih tagun lé jih, tinggai pajoh mantong. Eh? Ha, nyang brat-brat that ubit sajan aneuk lôn. Sajan aneuk lôn, ilôn na aneuk, ilôn pih aneuk inong pih dit. Dua boh sagai aneuk inong kah? Ha, kon peureulée beu lé aneuk inong. Nyang ubit-ubit nyang SD nyan bak rumoh jih lôn yue tu. Jadi, hana peue susah-susah. Meudoa mantong droeneuh keu aneuk beuteubuka pintoe iéleumé. Ha, meunyoe keu akidah bék ragu-ragu, neutanyong bak Walid, soe lôn, peue aneuk droeneuh lôn peugah keu Syiah kon. Ha, sabab meunoe na lôn woe Samalanga sigoe, ia peugah lôn tukang puwoe Wahabi. Meulôn baca khutubah ka keu tungkat nyan meuthom-thom ateueh meuseujid, ateueh mimbar. Itu ureuëng laén Wahabi peugah keu puwoe Wahabi. Ha, insya Allah göt. Eh? Dipeugah teumpat nyan pada awalnya untuk khusus anak yatim korban konflik tu. Aneuk yatim korban konflik nyang teurimong nyang ayah i GAM, nyang ayah i teuntra, nyang ayah ipoh lé GAM, ipoh lé teuntra, ipoh lé orang tak dikenal. Nyang keusinan baru. Na nyang mak i Jawa, na nyang ayah i Jawa, na nyang Aceh, hinan laju. Jadi sebelum rekonsiliasi di Helsinki, di markas Al-Islah Adliyah Lueng Bata, 2001 sudah rekonsiliasi. Nyoe pat nyoe Irsyad, nyoe sajan lôn awai, nyan. Nyang jih ayah hai ipoh lé teuntra. Jih pat lom. Jih Pandra. Nyoe bunoe lôn ba, lôn cok bunoe ini Sam. Hah? Nyoe Irsyad. Ka rayeuk geuneuk sifon. Na nyang ka lôn peukawen. Hah? Hai peue masalah mai tu ka aneuk dekat nyang kan aneuk biologis. Hah? Tapi dan na nyang tapeusunat bak geutanyoe. Nyang aneuk inong sinan teuka buleuen phon bak geutanyoe. Mang keu lagèe aneuk tu si. Ha, bèk susah-susah nyoe mi. Ilôn hana teubatas nungku keuchik. Oh, na ureueng lam keucamatan nyoe 40 droe, man 40 droe lôn teurimong. Hana teubatas. Oh, hana jeuet beuet Quran. Meunyoe ka jeuet, tayue seumeubeuet. Memang teutés mandum, sabab na nyang tateurimong kon aneuk yatim. Nyang kon aneuk yatim bayeue. Beda dapu jih. Dan bak teumpat geutanyoe leubeh seunang aneuk yatim ngon kon aneuk yatim. Aneuk nyang kon yatim ka lagée aneuk yatim bak laén. Aneuk yatim ka icok lé ureuëng kan taiwoe ka lé seudeukah 100 ribée ka. Ka lé jakrong, nyang kon yatim ka. Ilong sampai aneuk-aneuk lông ikheun ka. Mangat aneuk yatim. Hai, ka peugah-peugah apa nyan? Hai, aneuk lông ikheun. Hah? Hai ikheun sampai ka mangat aneuk yatim. Hai eu abang-abang nyang yatim-yatim nyan ka. Kai eu 100 ribée nyang ka. Mai tanyoe i gampông kan jareueng seudeukah 100 ribée. Ada bak malam tujoh meunyoe na kan 5 ribée geupeugah lé cik nyoe lé Teungku Imum bak geubagi lam cipé kan. Hah? Ideh rata-rata lagée nyan seudeukah, insya Allah meunyoe keu biaya na keudroe. Ilong peungalaman mulai 2001 sampai uroe nyoe, hana peunah aneuk yatim bak lông nyang busong lapar, hana. Ha. Malah susah lôn reupok, susah kok darah tinggi. Dia ka main seurondong. Nyang susah lôn kok darah tinggi. Ha? Kiban cara awak nyoe? Sikali lagée nyan. Ha? Mamba hana pun tayong bak awak nyoe untuk kiban. Nyang ladôm ureuëng meunoe, peue tajok keunan bak panti asuhan, nyang bu ngon keu masen. Nah, lagée nyan ureuëng pike. Ada ureuëng meunan kan peue tajok ni bak dayah. Singoh pat keureuja. Ada pike nyan, nyang ka tamat, ka S2 buet bak LR tu, mantong geudôh pike pat keureuja. Lakée mah. Itu kuliah ka S2, pekerjaan pun supir L300. Bék susah ni. Peugah ureuëng tuha, meunyoe tapula tanaman laôt, nyoe han lagot, han tatuho ba. Meunyoe tapula tanaman darat, ka han tameukat, jeuet tasuba. Tamita iéleumé donya, meunyoe hana lapangan keureuja, hana meuho ba, tanyan nunggu. Oh, lông ka S3, keubu S0. Hah? Nyoe tapula tanaman darat ka han tameukat jeuet tasuba. Iéleumé agama, aneuk ron ka jak beuet nunggu, jeuet di kitab. Hah? Han ipeurunoe gob, jeuet amai keu droe. Susah-susah. Jameun nyoe hai ureuëng jak beuet hana masa depan geupeugah. Sang-sang nyang ka maté lé ureuëng lam dayah mandum. Hah? Karena meunan, masa lông jak beuet mantong ureuëng peugah. Jak masuk pesantren tidak ada masa depan. Nyoe jeuet keu pegawai negeri na masa depan lakée mah. Nyang le jak haji kah? Ureuëng jak u blang, ureuëng meuneuen. Hah? Man pegawai negeri kan payah pensiun lé. Lakée mah keu pegawai negeri. Ha, bék susah-susah. Jadi ureuëng chik lôn tuan mandum, aneuk droe insya Allah padub droe bunoe, 14 droe. 17. Ha. Untuk buleuen 7 lông, buleuen 7 tanggai pun tu sebab meusigoe tateurimong mandum, teupeuseuniju. Ha, nyan mandum lông peuseuniju. Itu lagu droe tu, beuluka kuneng. Untuk meunyoe na Abu Syik jih nyang hanjeuet peuseuniju, meunyoe ka troh bakée peuseuniju mandum. Peue hanjeuet-hanjeuet. Hah? Peue hanjeuet-hanjeuet. Ya, itu kan lagée adat droe tu. Hah? Lagée adat droe tu. Bék susah-susah na. Walaupun neudeungoe lông kram-krum, kram-krum, aneuk droe han kram-krum tu. Ha, eh? Nyoe han keumah kan tajok batu, dak nyang ka lé karu ngon Wahabi. Hana lông pakat aneuk droe, aneuk droe lé meudoa mantong. Ilông kan treuk Wahabi na ureuëng laén nyang lông tangani. Na lôn peugah dayah saboh treuk. Nyan mungken sinoe lôn mita si santri, mudah-mudahan bék na sinoe. Ma'had lil Majnun, dayah ureuëng pungo. Nyan peue khusus keu santri S2. Nyang ka keunong sabu-sabu. Ha, kai peukhém damé. Ha, nyan di ateueh Krueng Sugop. Nyan ka lôn mita lokasi, beuna lokasi 25 hektar. Na pacu guda, na meumanah lagée atai teumburu lôn peugah. Khusus mahasiswa, mahasantri jih S2 nyang ka keunong sabu-sabu. Ha, hanjeuet laén, sebab ma'had lil Majnun. Ha? Dayah untuk ureuëng pungo. Ha, nyan awak nyan tu laju peutupat Wahabi tu. Sebab jih pungo, jih pungo, ureuëng pungo sampai-sampai ureuëng pungo dia peutupat. Pane na warah teuma Wahabi, nyoe warah hai peugah mak Nabi kafé. Meunyoe ulée timang, ha? Hai peugah mak Nabi kafé, hai peugah mak Nabi lam nuraka. Tapi beurani that Wahabi peugah mak Nabi lam nuraka, tanda lam ulée kon utak ai pam. Eh? Memang hana keunong sabu, dum hana keunong sabu lagée nyan meukeuraleueb ulée. Meunyoe keunong sabu pun dayong. Ha? Ngon ulée teuôt, mantong paih ulée teuôt. Ka. Nyang keu Beurangkat tu, preh na beurita tu. Tapeusiap ilée teumpat-teumpat idéh, sebab beurangkat meusigoe tu. Meusigoe teurimong meuseupôt po droe gitu kah? Ha, enteuk lôn pithèe tu. Aneuk SD pih tateurimong cit. Padub droe aneuk SD lôn sijak bak sikula SD peue jeuet geuteurimong nyan harus beuna surat dari sideh ilée. Geuteurimong barô jeuet geupeuteubiet sinoe. Ha, nyan soe nyang urôh tu payah jak bak dinas pendidikan. Ha, cok surat harus diteken lé kepala dinas pendidikan Aceh Timu. Hanjeuet ngon kepala sikula. Barô jeuet ngon kepala sikula saboh kecamatan. Ha, saboh kecamatan jeuet, tapi nyoe ka beda kabupaten. Ha, bèk meuulang-ulang woe tu. Ha, ladôm kepala sikula hana muphom. Geupeugah jeuet laju, meuka geupeugah pih nyan. Ha, ka keunoe bacut tu. Nyang ka beres nyang ka? Ka. Nyang peutama, reuloh até nyoe gara-gara tapeubuet dosa deungon harapan taubat. Nyang keudua, wa yata'allamunal ilma wa la ya'malu. Meurunoe ileumèe tapi hana amai. Beuet. Luar biasa tu. Han sép S1, S2. Han sép S2, S3. Tapi kan untuk amai. Han sép ngon mazhab Syafi'i tanyoe. Utai nyoe jurusan perbandingan mazhab. Nah, tabanding-banding ju. Mazhab Syafi'i gohlom phok ka tabanding mazhab laén nyoe. Hah? Mazhab Syafi'i gohlom jeuet teuulai u beuet. Hah? Geuneubui nyoe céng moto, céng peue, céng zakat, ya céng moto, meureuloh tu. Meureuloh tu. Jadi, meurunoe ileumèe kan tu amal. Lam mazhab Hanafi geuh nyang muphom, lam mazhab Syafi'i muphom, nyang Hambali muphom. Oh, tapareksa geuh nyang kan malém peue mazhab, di sampéng malém peue mazhab, paléh pih peue mazhab. Na paléh jih, meunurot mazhab Syafi'i, leumboi sa paléh. Meunurot Maliki kiban, sama cit. Sebab wa yata'allamuna wa la ya'malu. Meurunoe ileumèe hana amai. Nyan reuloh até. Wa in amilu la yakhlisun. Apabila beuramal hana ikhlas. Peuleumah bak gob lom. Nyoe lakèe meu'ah meunyoe na ureueng politik. Lagèe seudeukah ureueng politik. Hah? Lagèe seudeukah ureueng politik. Kan doh keudroe. Nyoe droe teuk ka tao. Ata nyoe, oh ka ceuret peureulèe keu uteuen, ka seupôt buleuen peureulèe keu suwa. Nyang ipeuék cit geutanyoe teungku, geutanyoe pih bai peuék taék laju. Bèk lé geutanyoe teungku beucarông teungku. Bèk yoh ipeuék lé gob meupangroe geutanyoe bèk. Payah peugah bak ureueng peuék-peuék geutanyoe, hai. Bèk neuhayak lôn keu neupông, bèk neulambong lôn keu bola. Nyoe meunyoe ka rab pemilu cit ka teungku. Hah? Mandum bak geutanyoe jak. Gai geutanyoe teungku pih bèk jeuet keu peulacur politik. Nyoe pih jih, nyoe pih jih, bèk meunan geutanyoe. Tameudoa, tameulakèe bak Allah. Meunyoe gèt bak Allah, droen beujeuet. Mudah-mudahan droen beujeuet keu anggota dewan, bèk jeuet keu anggota hewan. Ka meunan? Ya? Susah di meujeuet keu anggota hewan tu. Eh? Mandum ijo. Ong keurusong ijo cit. Irat mandum tu. Eh? Kan meunaleueng, nak kan meunaleueng ijo, naleueng ka lheueh tasemprot irot. Bak kacamata ijo, ijo mandum peue nyang galak. Apabila ibeuramal hana ikhlas, ikhlas nyoe sifeuet até nunggu. Jadi, soe nyang na beuramal hana ikhlas, nyan berarti membuat até rusak. "Wa ya'kuluna rizqallahi wa la yashkurun." Tapajoh rezeki Allah, tapi hana syukur. Mandum ata Allah bi tu. Hana syukur itu. Dan oh na nyoe pi biasa lé nyoe tabiat panyöt jih nyoe. Catok cabuya ukeue droe mandum. Nyoe meusti droe na neubi rahmat lé Allah rot miyueb. Bèk karu-karu. Bèk riôh-riôh, cok laju. Nyang hana cok, nyang na bantu keu ureueng nyang leumoh. Eh? Geutanyoe hana ya cok meudoa neubi Allah peumudah rezeki ureueng nyoe. Bèk tameudoa neubi Allah peumaté, jok cok titik nyan pu, mon nyan keu lôn, bèk meunan. Keureuja sama, geutanyoe hana ada keureuja, tameudoa ureueng nyang keureuja peumudah rezeki. Na rezeki neubi lé Allah, bantu ureueng gasien. Peugöt rumoh Allah. Eh? Aneuk yatim nyoe nunggu. Aneuk yatim nyoe, meunyoe hana tatangani lé geutanyoe, bahaya ukeue, Teungku. Icok lé gob. Icok lé Syiah, icok lé Wahabi, icok lé liberal, ataupun itamong awak palang salib. Nyan pih cukup bahaya. Hah? Nyan sidua bak ngon Abu Kuta. Ilôn bak Abu Kuta peugah. 2000 peugah lé Abu Kuta. Ilôn yakin lôn keu bak Abu Kuta ngon ureuëng laén. Ilôn hal-hal nyang gaéb nyoe hana trok jangkauan lôn, bak Abu Kuta rujukan. Lôn tanyong bak Abu kiban bak Abu. Meunyoe bak Abu ya, ya. Meunyoe bak Abu kon, lôn jih ju. Sebab meunoe, Abu Tumin berulang kali peugah bak lôn. Nyoe peugah lôn keu Abu Tumin. Hai, lôn peugah bak gata, malém le Aceh beuh. Nyang beureukat Abu Kuta. Kon sigoe neupeugah lé Abu, ureuëng malém le Aceh. Nyang beureukat Abu Kuta Krueng. Abu Tumin nyang peugah. Mangkon ika bak ulée teuh. Lôn deungoe ureuëng nyoe peugah Abu Tu nyan seumeubeuet uroe Sabtu Kuta Krueng. Begitu neukalon lé Abu Tumin Abu Kuta ka neumenuju neujak u balée, neubeudôh Abu. Neubeudôh neuhoreumat Abu Kuta. Padahai Abu Tumin neubeuet bak Abu Kuta, nyan dum Abu Tumin geuakui. Marta geutanyoe teuh, nyan ilôn yakin lôn meuseu peugah aulia Allah. Jih ureuëng peugah. Nyoe ka meunoe, aneuk manyak hana rah, hana peue. Nyoe aulia Allah gurée kamoe, putra kaprai. Peue kai peugah nyan jih. Nyan lagée yakin teuh. Soe peugah, soe ureuëng. Hah? Nyan ka. Nyang keu seterusnya, "Wala yardhauna biqismatillah." Nyang jeuet keu reuloh até, hana ridha deungon peue nyang ka neubagi lé Allah. Nyoe nyang ka neubri lé Allah nyoe hana ridha até. Han sép. Talét keunoe, talét keudeh, han jeuet nyang ka neujok. Hah? Peue nyang ka neubagi lé Allah nyan keu nyan. Peue nyang ka neuteukeudi lé Allah nyan keu lagée nyan laju. Hah? Geutanyoe maka lam agama geutanyoe ka geuyue geutanyoe beuzuhud, ha? Geutanyoe beuzuhud, geuyue beukanaah. Kanaah tapeumada ata nyang ka neubri lé Allah ka jeuet. Tapi tanyoe hana meunan, Teungku. Hah? Hana meunan nyoe. "Lau kana li ibni Adam wadiyani minal mal laftara salisan." Meunyoe na dua boh teupi putoe méuh, na dua boh gunong méuh meuseu, peureulée lhée. Na lhée peureulée peuet. Na peuet peureulée keulimong. "La yamli'u butunu ibni Adam illa biturab." Han peunoh pruet manusia keucuali ngon tanoh. Nyoe bahaya tanyoe. Han sép-sép. Ureuëng tanyoe Aceh lagée nyan. Kan han, meunyoe han sép-sép, jeuet tapeusép. Nyang bahaya na neupeue, sép han sép. Sép han sép lagée tabi bu ka neumie meuglang. Bunoe poh 7 baleuek ka pajoh bu, poh 8 ka pajoh mi. Poh 9 ka ilakée lom beulukat. Pruet ka jeuet pingkong mutai. Tapi han droe-droe, pane droe meuglang. Hai tapike nyan, Teungku. Nyan peurangui geutanyoe ureuëng Aceh, Teungku. Meunyoe han sép-sép, nyan mangat tapike. Nyang han tapike, sép han sép. Hana solusi. Solusi peue? Bi ubak glang. Hah? Nyan, sabab ilakée lé glang. Hana diridha lé ureuëng teuhadab peue nyang keuneuk bagi neujok lé Allah. Nyoe reuloh até. Itu ka inan kada. Ka lheueh ta-usaha. Ka lheueh takeurija seumaksimal mungken. Lagée atoran, tapula sawét, taboh pupuk, tapula bak mamplam, taboh pupuk, tasiram. Rupanya kiban tapeugah teuma. Boh mamplam geutanyoe lam kheue timoh udeh. Hah? Ubé raya bak mamplam keu leubeh nyoe, cabeueng mamplam keu jok keu awak peugah bata keudeh. Hah? Ka keuh inan tapeugah. Meunan cit hal-hal nyang laén, Teungku. Ka ipoh yah teuh lé gob. Ipoh lé si pulan lam konflik, ka sép bék lé tapeupanyang, Teungku. Kan inan ajai ureuëng chik dah, geutanyoe. Kadang cit ngon nyan amphon dosa pun dah turot malom. Itu kan permasalahan ureuëng geutanyoe Aceh nyoe keu deundam nyang panyang that, Teungku. Di Aceh nyoe lôn ceurita keu deundam bacut. Kan hanya ureuëng Aceh deundam. Nyoe pi peureulée jiteupeue lé ureuëng luwa Aceh. Bék pike geutanyoe Aceh kiban. Lôn thôn 90 payah plueng lôn. Waled teupeu. Payah plueng keudeh u Lhoknga keudeh, u Lambaro keudeh. Peugah Samalanga u Pekanbaru. Padahai lôn Lambaro lôn. Jadi lôn jak bak saboh gampông di Lhoknga. Sinan lôn musom. Lôn musom inan. Geuceurita bak lôn, nyoe tu lôn peugah bak droeneuh. Watée nyan thon 90 nyan na umu geuh 75 umu. Aceh nyoe na. Aceh nyoe. Jangankan ureuëng geupeugah, binatang, binatang ikôt ideh keu leumo binatang. Aneuëk binatang deundam. Keujeuet meunan geupeugah. Geupeugah manyak-manyak gobnyan, watée nyan umu gobnyan 10 thon. Na saboh keubeue, keubeue inong. Ipajoh bijéh, bijéh lam putra keu inoe, duduek. Lam duduek. Aneuëk, ma nyang pajoh geujak ureuëng po umong nyan, geutak aneuëk keubeue nyan maté, ma keubeue maté. Ikeue aneuëk geutak maté. Maté. Iyue lé aneuëk nyan. Geupeugét peurdamaian gampông, meudamé dudoe. Sehingga aneuëk keubeue nyoe rhot keu ureuëng nyang po. Ka rhot keu ureuëng po. Geupeulara ka biasa. 4 thon keumudian. Kan ka rayeuk. Geumeu-ueh. Keubeue nyoe geumeu-ueh lom. Antée geupeuleueh meuneu'ue nyan geutak-tak ulée ateueng keudroe geuh. Geupeubéréh naleueng-naleueng laén lam blang. Itajoe aneuëk keubeue nyan, ipok nyan maté geuh. Lam blang, inan maté geuh. Jadi ureuëng-ureuëng tuha nyang teulibat lam peudamé nyan, gohlom peureunah keubeue ipok ureuëng maté. Leubeh-leubeh po nyang ipok. Geucok keusimpulan, rupanya i Aceh nyoe, bék ilée ureuëng, aneuëk keubeue deundam nyoe. Itanda ureuëng, bék barang keuhah ngon ureuëng Aceh. Nyoe peureulée beuteupeue lé gob. Kon mita-mita sungkap, kon peureulée beukateupeue bék macam-macam ngon kamoe Aceh. Nyoe kan? Nyoe nyang peureulée beuteupeue lé ureuëng.